Чӑваш Енре инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗрлешӗвӗн тӗп тӗллевӗ – республикӑн экономикине хушма укҫа илӗртесси. Кашни инвестици проектне хут ҫинчи проектран пуҫласа пурнӑҫа кӗртиччен пулӑшса пырасси. Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Инвестици аталанӑвӗн агентствине йӗркелессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырӑвӗнче палӑртнӑ. Ку кӑна та мар, регионта ятарлӑ пӗрлешӳ пулмаллине инвестици стандарчӗпе те ҫирӗплетнӗ. Республикӑна инвестици илӗртессине унччен аталану корпорацийӗ пурнӑҫланӑ. Анчах та вӑл хӑйӗн тивӗҫӗсене ҫӳллӗ шайра туса пыраймасть, терӗ Олег Николаев. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ аталану институчӗсене пӗр чӑмӑра пухать. Агентствӑн сӑнав канашне республика Пуҫлӑхӗ хӑй ертсе пырӗ. Ку вӑл институтсен ӗҫне килӗштерсе йӗркелеме май парӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Укҫа хывакансене илӗртме чи малтанах инфратытӑма аталантармалла. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енре территори аталанӑвӗн институчӗ пулӗ. Вӑл тӗрлӗ программӑсем, проектсем, концепцисем хатӗрлессипе ӗҫлӗ.